posachedwa apa tikupatsirani nkhani madzulo ano, ndipo zina mwa izo azimayi akumemedwa kuti aonetse chidwi pa Ndale. Kodi kuno ku Malawi azimayi ali ndi chidwi pa Ndale? Kwa nthawi yayitali dziko la Malawi lakhala likuonetsa chidwi pa nkhani yofuna kuti chiwerengero cha amayi ndi abambo amene ali maudindo osiyanasiyana m'boma chifanane. Mchaka cha 2018 boma linakhazikitsa ndondomeko yotchedwa 50-50 campaign imene imalimbikitsa amayi kutenga nawo mbali pa Ndale. Koma pamene zaka zapita tsopano anthu ena ayamba kuda nkhawa ngati dziko lino lingakwaniritse masomphenya ake pa nkhaniyi. Katswiri pa Ndale ndi utsogoleri a George Phiri wati ngakhale kuti zipani za Ndale zikuchita bwino pa ntchito yolimbikitsa amayi ene ake akuyenera kutengapo mbali. Zikukhala ngati nkhani ya gender ikungokakamiza. Yafa tikuona kuti ngakhale ma appointment akhala akuchitika mu njira ngati zimenezi koma zikuonekabe kuti sizikuthekabe ngati mmene tikuyembekezera. Tikuona ngati vuto lina ndi azimayi ene akewo chifukwa naonapo ine azimayi chilendonse mzibambo. Zimenezi zikuchokera kwa azimayi amene tikuti tibachite impawawo ndiye mukhoza kutenga hachi kupita nayo kumadza kumwe koma simungayipange hachiyo kuti imwe. Nawo awandafu mkhuche amene amayankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana ati amayi ndi abambo akuyenera kusintha kaganizidwe kawo pofuna kulimbikitsa amayi m'maudindo. Kwambiri zikumachitika chifukwa chokuti azimayi ene ake opena amakhala ngati kuti sakutikhulupirira kuti angathe kumatenga nawo gawo pa utsogoleri wa Ndale ndipo muno. Komanso mwina anthu amene amatenga nawo chisankhocho akadaonabe ngati azimayi ndi anthu amene sangakwanise kutsogolera. Posachedwa apa mabungwe a NGO Gender Coordination Network ndi Oxfam Malawi anati akhala akulandira malipoti osonyeza kuti zipani za Ndale zikupitiriza kukondera abambo pa zisankho zachipulula zimene zipanizi zikuchititsa madera osiyanasiyana. Komanso tutakhala tikumva nkhani ya ziwawa zimene zakhala zikuchitika ku chipani cha MCP makamaka pa zisankho zachipulula. Apa tutabwera ndi nkhani imene zisankho zikuyembekeredwa kuti zichitika patatatu zipolowe zimene zinachitika mdera lija muli nduna ija yoona za malonda a Vitumiko Mumba. Akunena kuti ulendo uno zisankho zimenezi zichitika za mtendere. Kodi akunena zoona? Tamverani izi. Izi zikutanthauza kuti mlangizi wa president pa nkhani za chitukuko chakumidzi a Adamson kuseri mkandavire akapikisana ndi nduna ya zamalonda a Vitumiko Mumba malinga ndi kalata yomwe wasayinira ndi mlembi wina wa chipani cha Congress a Howard Kachipanda. Chipanichi chavomereza maeriya okwana 3 mwa maeriya okwana 13 omwe amakangana kuti sakumvetsa za maeriya awa. Koma poyankhula abeza komanso asingini anati iwowa sayima nawo pa chisankho chachipululachi pofuna kungobweretsa mtendere komanso umodzi mchipanichi. Ziwawa tachitikapo makamba makandidate ena awiri koma ziwawazo zikufika kuti mpeza anthu kumenyana. Ineyo si munthu oti ndimakonda zomenya nazi. Inde ena amati Ndale zimenezo koma pali anthu ena monga ineyo Ndale zomenyana sindipanga nawo. Anthu omwe amandidziwa amadziwa zimenezo sindipanga. Amumba sadayankhulepo pa nkhani. Komano iwowa posachedwapa adalembera mlembi wamkulu wa chipanichi Alichele Chimondo Banda kudandaula kuti maeriya okwana 13 sakuwamvetsa kamba kuona kuti akuoneka kuti akukomera munthu mmodzi. Tinalephera kuyankhula ndi mlembi wamkulu komanso mneneri wa chipanichi kamba kuti samayankha ndalama zawo za m'manja. Komano wapampando wa chipani cha Congress ku chigawo cha kumpoto a Joseph Chavula ati chipanichi chipitirirabe kupanga chisankho chachipulula ngakhale anthu ena babwera poyera kunena kuti sapikisana nawo pa chisankhochi. Chifukwa choti masankho timapanga tsiku limodzi a MP ndi council a constituency timapitabe timakapangabe vote ya ayosankha ma council ajawa komanso as I said the endorsement vote ya MP. Katswiri pa nkhani za Ndale a George Chaima posachedwapa adanena kuti chipani cha Congress chipewe kukakamiza mtsogoleri kwa anthu ponena kuti izi sikuti zindikuthekera kogawa mavoti a chipanichi komanso kuti anthu ena akhoza osadzapambana. Komanso akunena kuti ntchito zopereka madzi zikukumana ndi mavuto ochuluka kambaka mavuto amene alipo mdziko muno a Zachuma. Kodi mavuto a Zachuma mdziko muno? Tiyeni tione izi.
amene anati ngakhale boma likudzipereka pofuna kupereka madzi aukhondo m'madera onse, nkhani ya Zachuma ndiyo ikulepheletsa malotowa. Ana city policy kuti tisinte kukhala ndi dziko every day camp yasinta tukhala ndi ma high reticulated systems, solar systems, kuti anthu ambiri azilandira madzi aukhondo. Tili ndiso madamu ambirimbiri amene tikumanga pakapano ngati Kalindo dam, komanso kuli madamu ku north, ku south, kulikonse kuli madamu ambirimbiri amene akuthandiza ndi World Bank ku project yochulima mwasi. Ndipo mmawake mwanayimira nthambi ya UNICEF pa mkumanowu a Johannesburg anati pakadali pano theka la miliyoni la ana sukulu alibe kuthekera kupeza madzi aukhondo. Ndipo mmawake wa mpando wa bodi ya Water Environmental Sanitation Network apangana njolomole anati kusintha kwa nyengo sikukubwera chabe koma kunabwera kudzakhazikika. Muchigawo chino cha ku Southern Africa is only 0.5% imene amapereka issue imene ya partnership. So the challenge yaikulu Malawi kuno ngati Westnet ifeyo tipigira anthu ena ndiyena kuti macooperative oyo ndiyena kuti aperekeso kangachepe mnyali nako ngati social responsibility for us. Mkumanowo mwendo wa masiku awiri akumanidwa pamoto kuti kulimbikitsa kumanga maziko olimba pa nthawi ya mavuto akusintha kwa nyengo komanso chuma. Bungwe tulanifi likuoneka kuti likadapereka ngongole kwa alimi. Pakadali pano akuti tu afikira alimi 200,000 ndi ngongole iyi. Kodi inu mukutipo chani? Tatiye tionere izi. Pomwe amakhazikitsa ntchitoyi matumba okwana 116 a fetereza komanso 308 a chimanga cha mbewu anaperekedwa kwa alimi okwana 58 pansi pa cooperative ya Limphasa Chombe mbomali. Mmodzi mwa akuluakulu a NIF kumzuzu wa Amos Phiri anati ali ndi chikhulupiriro kwena kuti katundu uyu athandiza kukweza zokolola kwa alimi omwe alandire. Aphiri anena kuti bungweli likugwira ntchito ndi alangizi ku nduna wa zamalimidwe omwe ali ku midzi ndi cholinga chakuti athandizire kuonetsetsa kwena kuti fetereza komanso mbewu aperekayi yagwira bwino ntchito yake kwa alimi. Ndi alangizaji aunikira ndipo ifeyo tabwerapo nkuwapasa mainputs amenewa kuti akolola mpunga yesi komanso pano alimenso chimanga chonena kuti atha kupindulanso nacho mtsogolomo chifukwa choti ndi chakudya. Wapa mpando wa cooperative a Leftan Chituzu anali ndi chikhulupiriro kwena kuti mbewu ndi fetereza yemwe alandira achititsa kuti tsopano akhale ndi chakudya chokwanira, ndipo analonjeza kwena kuti adzabweza ngongoleyi kwinaku akupeza phindu. Bwana mkubwa wa boma la Nkhatabe a Rogers Newa anati ndondomekoyi ithandiza kuchepetsa njala mbomali ponena kuti mbewu ndi feterezayo wafikira alimi omwe ali ndi mavuto mboma la Nkhatabe. Nthaka masiku ano sikulola ikumafunabe zipangizo zimene zizotula kwambiri kotero kuti anthu ambiri amalephera kukhala ndi chakudya chokwanira chifukwa choti zipangizo zimachepera kuti akagule. Ndiye kubwera kwa NIF imene tikuidziwa kunena kuti yathandiza dziko lonse pokatukula alimi kunonso tili osangalala ngati Nkhatabe kuti alimi athu athandizidwa kupatsidwa zipangizo zimenezi zimene akhala kulakalaka atazipeza. Bungwe la NIF lidayika ndalama padera zokwana 70 biliyoni kwacha zothandiza alimi kutenga ngongole ulimi wamthirira, ndipo ndondomekoyi ifika mpaka mwezi wa Disembala chaka chino. Tatiyeni tionerenso zimene asamkawale ngati nduna ya zaulimi akufotokoza. Makamaka atu akuti Malawi kuchita msonkhano wa zaulimi. Kodi iwo akuti chiyani? Kumano umene uwu ndi woyamba kuchitika kuno ku Malawi. Ndipo kumano umene ukhala namba 7 chifukwa mbuyomu misonkhano ina 6 yakhale kuchitika koma ndikoyamba kuchitika kuno ku Malawi. Ndipo mkumano umenewu pamene ifeyo tikulandira alendo amayi osiyanasiyana, cholinga chathu ndichoti tibweretse anthu amayi osiyanasiyana amenewa kuti tikambirane nkhani zothandiza alimi athu kuti achoke kukhala alimi ang'onoang'ono muchichewa kapena muchizungu timati subsistence farmers kuti apite kukhala alimi akuluakulu kapena alimi amene akupanga phindu lochuluka pa ulimi wawo, commercial farming.
ndipo masomphenya amenewa kapena mkumano umenewu ukuchitika pamene tili pa ndandanda otsata masomphenya a 2063 amene amafuna kuti dziko lathu la Malawi likhale lotukuka pogwiritsa ntchito ulimi. Lero lino kunali mkumano umene tamva a honorable minister amalimidwe kulengeza zonena kuti pa 12 kulekeza pa 16 May chaka chino ku BICC ku Lilongwe kuli mkumano wa alimi onse komanso alangizi onse ochokera kuno ku Africa amene akubwera limodzi kukambirana kuna kuti kodi nkhani ya ulangizi wa ulimi ingasinthe bwanji. Monga tonse tikudziwa dziko la Malawi ndi dziko limodzi limene layika nkhani ya kupanga ulimi ngati business ngati nkhani yayikulu pa Malawi 2063. Ndi tifuna tikaonetse nthawi imeneyi kuna kuti kodi uno ku Malawi nkhani za ulangizi kuyenda bwanji komanso ndi njira ziti zamakono zimene tingatsate kuti ulangizi upite patsogolo kuti nawonso ulimi upite patsogolo. Pomaliza tatiyeni tionere nkhani imene ikuoneka kuti yayambiranso vuto la kusowa kwa mafuta. Akuti chani kodi za vuto la kusowa kwa mafuta? Lachiwiri, vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto lidakhuza mzinda wa Zomba. Mizere itali inaoneka mu msewu wa M3 umene umalumikiza maboma a Zomba ndi Mangochi. Mmodzi wa anthu amene amayang'anira malo ena omwesera mafuta anatifotokozera kuti vutoli linachititsa kuti aphunyane ndi malonda. Iwo anati pa tsiku malo omwetsera mafutawo amapanga ndalama zoposera 5 miliyoni kwacha akagulitsa malita amafuta pafupifupi 4,000. Vuto la kusowa kwa mafutali lakhuza eni galimoto komanso anthu amene amadalira malonda akabaza wa njinga za moto. Amene amayankhulira bungwe la Mera Afitina Khonje anapempha nthawi asadayankhulepo pa nkhani. Sabata ziwiri zapitazo vutoli lidakhuzanso mu mzinda wa Zomba pamene oyendetsa galimoto ankavutikira kuti apeze mafutawa.